Hai, sakantikon rimchaksoa ia angni Garo Teer Formula channel-ona. Anga mijalde na·simangna house-de success ong·taia ne. Da·o anga joljol mijalniko bang·gija niplangnamo. Mijal 14 tarikniko. 14 tarik ja 9, 2022. Da·ode anga na·simangna house-ko on·ahachim. House-ba ending-ba apsanko on·amo. House-ko 7-ko on·aha aro iako value baksa on·ata. Ending-koba on·ahamo, ending-koba anga on·atna. Ending-koba iakon apsanko on·ata anga ne. Ending-ba apsanko on·ata. Da·ode number-de first round-o kal·aha 23, second round-o 63. Ending-de apsanmo. Da·ode anga na·simangko house ia minggniko done kal·china agana. Da·ode house-de re·de re·baamo. Success ong·aia ne house minggniko ra·gopgiparangde man·engen ine anga ka·donga. Anga mijalde 77-kosa hit ka·china na·simangna on·atahachim. Indiba kal·jahamo. Uni gimin na·simang an·tangtango risk ka·e kal·bone. Da·al kal·chimotgni ine chanchioba number-de kal·jane. Anga hit number aro target number dake on·ataigen, indiba na·simang an·tangtangni risk-o kal·pabomo. Na·simang an·tangtangan number kal·e ma·sia, basakoba jumang name nikarangode da·alde nabachimotgnima inemingna chanchi man·aiamo. Uni gimin ra·ode bata 100-rangni ba 500-rangni mingsako rim·ata ong·ode, baobasa nabagnemo. Undake ulta pulta dake number-de kal·aia ne. Uni gimin na·simang an·tangtangni risk-o kal·bo. Angade ending house-de aro hit number-rangde an·tangni target gitade on·ataigen. Uni gimin na·simang kal·giparangsa an·tangtangni risk-o kal·bone. Da·ode anga da·alna joljol on·ataigenok. Da·alba anga mingsakosan ra·baia ne. House ending namen ra·baha, na·simang kal·e nina gita man·gen. Mijalba house-de ong·de ong·aia, indiba house ra·giparangsa man·aigenokmo, minggniko anga house-o done kal·china aganaia. Value baksa, value kal·batengamo. Da·ode anga joljol house-ko on·ataigenok. Ia house ne, house-ko on·atenga anga. House-de anga minggni dake ra·baha ne. Mingsa on·atnara man·dika, uni gimin 1 aro 0. Da·ode iakoba anga value baksa on·atgen. 1-ni value-ara 6 aro 0-ni value-ara 5. Da·ode na·simang ian dake on·oara house ending ra·gopnaba bang·amo, mingbri ong·a. Da·ode iako house-o done kal·bone. Da·ode iachi ending-ko anga on·atenga. Ending-ko anga mingsasande on·atenga. Ending-de gniko on·atenga ne. Gnini value-ara 7. Da·ode house aro ending ra·gopna man·digenchim ong·ode na·simang ianiko melie kal·boha ne, meliatemingna kal·bo. Ian dake meliatemingna kal·bone. Bawa nana krabata mai dake, 12-ma, 02-ma, ma 62-ma, 57-ma, ian dake nana krabatgipako melie kal·aibojokne. Da·ode na·simang ending ra·gopnaka ong·ode, gniko ra·gopbone, gniko mingsa anga target dake on·atenga, gni kal·naba chance donga ending-de. Uni gimin ending-ko ra·genchim ong·ode gniko ra·bo. Da·ode joljol anga normal number-ko on·ataigenokne. Ia normal number ne, normal number-ko anga mingbongasan ra·baia, mingbonga ong·mangmo bang·ja. 59, 99, 15, 58, 50 aro iako ultatnamo, 95 dake. Da·ode mingdokgapa. Na·simang iarangko kal·e nibone. Normal number on·atenga mingdok. Da·ode hit number-ko joljol on·ataigenok. Ia hit number ne. Hit number-kode anga mingdok dake ra·baaha hit number-koba. 65, 11, 73, 10, 12. Mingsa on·atna jamang anga. 02 ne, 02-ko on·atenga. Mingdokgapamo. Da·ode na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. Sa house kal·genchim ong·ode ia minggniko kal·ani chance dongbataia. Unigimin na·simang kal·e nibomo aro 10. Ia minggittamko bate ra·e nibone. De, da·alde na·simang ia minggittamko on·tisa hit ka·kale kal·e nibone. Sa house kal·genchim ong·ode iarangnikon kal·gen.